Korinte kianga laikhak khatna bung 4. Khrist sawltakte mohpuakna. Koute zaw Khrist nasemte leh Pathian thuguk kemte bangin mi'n hon thei uhen. Hiaiah kempa mi muanhuai ahi, a kiphamoh ahi. Himahleh nou na hon ettelna uh leh mihing ngaihtuahna a na hon ettelna uh kei adingin thil neuchik ahi. Keimah leng ka ki-ettel ngei tuan kei. Bangmah kimohsak ding ka kithei kei a, himahleh huai in siam hon tangsak tuan kei hi. Hon entelpa Toupa ahi zaw hi. Huchiin a hun main bangmah thukhenna bawl kei un. Toupa hongpai masiah aman miala thil selguk vaka hon lakhe dinga, lungtanga tupte leng a hihlang lai ding hi. Huai hun chiangin michihin Pathian akipanin amau tan hun chiatin phatna a loh chiat ding uhi. Unaute aw, na phattuampihna ding un hiai thu Apollos leh kei tunga ka belh hi. Huchia koute akipan a hihdan, hindan na sin theihna ding uleh kigelhsa pen sanga na lak ua kuamah mi khat midang sanga ngaina zaw a na kisak theihpih louhna ding un. Kuan ahia nou a thil tuam deuh om a mu, kua na muh sawn louh ngal uh bang ahia na nei uh? Huchiin, huchia a mu sawn lel na hih uleh, na muh sawn uh a thawna piak hilou banga, bangziaka kisa thei zenzen? Tuin na vah ta ua, tuin na hong hau ta ua, kou louin vai na hawm ta uh. Ahi, vaihawm taktak le uchin, huchia noute toh vai ka hawm sam theihna ding un. Pathianin kou sawltakte si dinga sehsa bangin a nunung penin hon sepkhia hiin ka thei ahi. Khovelte leh angelte leh mihingte mitmuha etnopa bawlin ka om uhi. Kou zaw Khrist ziakin mihai ka hi ua, nou bel Khrist ah mipil na hi zaw uhi. Kou zaw ka hat kei ua, nou bel na hat uhi. Nou zaw mi pahtawiin na om ua, kou zaw mi samohin ka om zaw uhi. Tutanin leng ka gilkial un ka dangtak ua, puansilh ka kiching kei ua, mi khut thak nuhna ka hi ua, mun leh mual ka nei kei uh. Koumau khut a semin ka gim mahmah ua, mi'n hon tai uleh ka vualzawl ua, a hon sawi uleh ka thuak teitei uhi. Mi'n hon gensiat uleh ka khem ua, tutanin leng khovel nin nok thil tengteng nin kihhuai bangin a hon bawl uhi. Pa banga thilhihtheihna leh vauna. Na zumna ding un hiai thute ka gelh ahi kei a, ka ta deihtakte banga ka hon taihilh dingin ka gelh ahi zaw hi. Khrist ah heutu 10,000 nei mahle uchin, pa zaw tampi na nei tuan kei uhi. Ken Khrist Jesu ah tanchin hoihin noute ka hon neikhia hi. Huaiziakin ka omdan zui dingin ka hon ngen ahi. Hiaiziakin Timothi, Toupa a ka ta deihtak leh muanhuai na kiang uah ka hon sawl hi. Aman Khrist a ka omdan gam chih a saptuamte teng thu ka hilh zel dan noute a hon theisak nawn ding hi. Huan kei na kiang ua hong nawn lou ding bang zenin khenkhatin na na kiuangsak uhi. Himahleh Toupan pha a sak leh sawtlou chik nungin na kiang uah ka hong ding. Huchiin mi kiuangsakte kamhat thu hilouin a thilhihtheihna uh ka thei zota ding hi. Pathian lalgam zaw kamhat thu a om kei a, thilhihtheihna a om zaw hi. Bang na deih zaw ua, chiangpum toh hia, itna leh kingaihniamna lungsim toh na kiang ua ka hong ding?